So na so I take lose my babe. You know say dem talk say one man miss is another man gain. So no be you push that girl, she come to my side, come see shelter, come see love. I don't just blame you. Na me just know say I just fuck up. Just fuck up. Fuck up my style. Na so wey life dey o. This one now don teach you something. So that some other time, if somebody come talk to you about somebody, make you go back, go investigation, go investigate, ask that person, find out very well before you come bring your vexation, anger, and aggression to the person. You understand? Wow. Try. Dey like no go do, but make I just take the measurement first. Wetin you been want that time? Sorry, na long sleeve or short sleeve? Na long sleeve now. I don tell you before. Na long sleeve. 3, 5, yeah. Make I just see. Okay. Okay, the neck na wide neck or turtle neck you been talk about, because na turtle neck go make the cloth make e reach. Na wide neck I tell you before now. How many times you dey ask me? Make we test turtle neck first. Ah ah, you wan kill me? Why you dey tie neck me with this tape? Take am easy now. Ah ah. And I wan take the measurement and gauge. Don do, abeg. Okay. Here you come. Go, because na me dey do style and I wan do design give you. You know, make I do cap. I no need cap for this cloth wey I wan sew. You go teach me my work. Ah. I just take am. Hi, you go chop all the cloth. The head big. E dey like giant food flask. Oh, no insult me o. I say only your head alone, 96 cm. Jesus. Ah. Now this is the most sensitive part. I wan take your chest, so you go do hands up. But first, wait first. Because of the experience wey I get for this work, when people dey raise up their hand, you don shave? Wetin concern shave and the measurement wey you dey take? That's the odour wey fit come. Okay, no problem. Just open your hand. I dey hold my breath. Okay. Your belle. Remove your belle out. Na so my belle reach. You no go chop. What if you go drink beer and your belle comot? You wan make the cloth tear? You wan teach me my work? My friend, comot this your belle. Okay, I don comot am. Easy, easy. No mess up. All right. Ah, ah. Where the thing go hide? My brother, e no go size you. The cloth no go do. Meaning? Go, yes. E no go do. Bring another 5 yard. What? 5 yards? For what for now? What for how? Go bring another 5 yard. Make I take add sew your cloth, make e size you. You know say you no sabi sew this style wey I tell you make you sew for me. Quick quick give me my cloth, make I carry am dey go my house. Which kind carry your cloth dey go your house for wetin? Eh? You wan tell me my job? I say you no go size you, go bring money for another 5 years. You dey come here dey voke, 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 voke with me. You know who you dey talk to? With all my years of experience. Who you be? For fashion design. Huh? You know who I don sew cloth give for this one? Huh? I am the one that sew cloth for Jay-Z. Huh? Etim. Huh? Na wetin be this? Na cloth. You dey tell me say na cloth, abi? Etim. So I use my leg, yeah, waka from my house, come here, come give you cloth, make you sew for me. You just destroy am, abi? How I take scatter the cloth? You dey ask me. You dey ask me how you take scatter my cloth. How I take scatter your cloth now? Etim. Yes. You go know how you take. You go know how you take scatter my cloth. Wait, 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 don't talk like that with my brother. Take am easy. Go down. Small, small. You go know how you take scatter your cloth. Wetin be this? You dey ask me wetin be this? He tell me say he dey sew cloth for Two Face. He dey sew for this person. You know, go and ask Two Face. Hmm? Na Two Face came. Eh? I recommend, Two Face recommend me say make I design T-Pain cloth. I design T-Pain cloth. I design Lil Wayne. Eh? Who I never design cloth give? I even design give that one wey dey like Bako Super Zack. Wetin dem call am again? Oh, Rick Ross. I carry cloth give you, you just destroy am, abi? See this girl. Na me you carry hand point accusing finger. Na because I never blow your face. Ah, wait, wait now. We go settle am. You wan fight? We go settle am. Eh, no problem. That one good. If you wan make we settle this matter now, eh? Your brother go carry the money wey I use buy the cloth give me, eh? Plus the one wey I use sew am. Then we go settle the matter. Where your boyfriend dey? He don shun you. Thank God say I never conclude anything with you. Abeg, give me my cloth, man. I carry dey go my house. Bros, bros, forget wetin this girl tell you. Leave that thing. Come here. Come. Come, come away you. Can you imagine? Onye ara ta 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 ta. You dey use your mouth dey shoot knockout for me. Ta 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 ta. You dey craze? In fact, get out. I'm not even sad to miss a customer like you. Can you imagine? Huh? You come dey here dey talk nonsense. Before you know am now, you go say make I sew cigar give you and igbo. Nonsense, nonsense. Maria. Etim, I no get any problem with you, but by the time wey I go come back, eh, now you go see me well well. Girl, you see wetin you don do now? You don come destroy my brother business. See dey talk for mouth. You know say you be ogbanje. As you just come here, my business crumble. Eh? See as And as I take be ogbanje, na so I go take wire you if you no do this cloth well. You see, let me tell you, you just dey like native pot. Me, you just comot for this place o. Etim, na me dey talk. Okay, you wan come beat me job on top of Girl, mind the way you talk with my brother. Mind the way you talk with my brother. If I knock you now. By the time wey I go go there, come back, eh? You go see. I never even touch your eye dey red. You go see yourself. Can you imagine? See this girl. See as you be. See as you short. Like that story. See am. I go down one. Don dey tell you about your hot temper. See, your temper is too hot. You see that girl now? Sometimes make you dey cool am down. Eh? After all, Oyibo people talk say customer are always right. No be so? I don hear. Etim. Is that not a policeman? Is that not a policeman? Etim. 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 Hey, stop, stop, stop. Don't come back here if you don't bring them o. They'll come and scrape my clothes. Catch them. Catch them. Don't come back here if you do not catch them. I'll wait for them here. Catch them. Police, bring them there o. Bring them. Want to spoil my cloth and run. For what? Bring them. They will pay for it. My designer's clothes. Yeah? Wait. Wait them. You no catch them like this. They have escaped. Madam, don't worry. Hmm? We go come back for them. But that means say you go add extra 5,000 naira for fuel. I go give you extra 5,000 naira for fuel. Make we dey follow this matter, abi? You know how much I buy this cloth? You know whether e reach 1,000 naira? You a stupid man. Thief. Want me to give you extra 5,000 naira? Madam, for abusing the officer of Federal Republic of Nigeria, you are under arrest immediately. You wan leave me learn case, abi? Yeah, come and touch me now. The people wey I say make you catch, you no wan catch them, na me you wan arrest. Take. Come here, madam. Come and touch me. Stop there. Sometimes it sweet like sugar, sometimes it burn like fire. Na so love dey be. You dey go round. Well, Etim, come, the ghost don clear. I been tell you say that man, nothing dey happen. You see, ghost don clear everything, no problem. No girl, I don tell you. Maudoko. Da, like wet face dey. You think that I was fearing? I no dey fear. Eh? I just dey waka. Just because you see me dey waka dey like say I dey waka for slow motion, no mean say I dey fear. I don't fear anything. Shut up. Wey dey talk like that? You wey dey run like run 440 like Charles Taylor dey run for Liberia. Why you been run go? Now you come dey talk say you no dey run anything. Who be Charles Taylor? You be Charles seamstress. Nonsense. You dey craze? Don't you know that he who fight and run away, he live to fight for me another fight another day? Make I talk about the true thing. We did not fight any fight. I don't see you fight anything at all, Ndomoke. Na that woman been slap you, common woman slap you, twang. You fall down, bang. You go bring police station, come, you come dey run 440. Shut up. Shut up. You wan slap woman? Eh? You wan slap woman? Say, why you no go slap? Before you know am now, if I slap am, front, back, front, back, up, down, up, down, side, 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 side. Before you know am now, him fall down. Dem carry am go mortuary. Eh? Before you know am now, dem charge me for murderer. Hey, dem nothing like murderer. We don't get power. I don't. Sugar. Oh, see, my baby. You think do it for ear, bam. My love. My sweet sugar. How are you? Call me that name again. Boo boo. Boo. Hey, dem. Boo. How are you? I love you very well, I dey. You know say I love you too. Good. How are you? I dey fine. Kampe. Kampe. I bring food for you. You bring food for me? Yes, my love. Oh my God! Hey, this is good o. You know wetin thing wey Igbo people dey call am? Nwanyị ọma. Nwanyị ọma. I don get am. I say I go dey call you nwanyị ọma. I don go. Hey, Jimmy, dey go. See, you know say me, I love you well well. Wait, make I tell you something. That food wey you bring come, e be like that time wey Elijah dey for 2 King chapter 30, verse 2. Angel dey bring food, go give Elijah for one place like that. God send you as my angel, emo. I know say you like am.